Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ». Унпа сире эпӗ Мальвина Петрова паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Владимир Путин журналистсемпе тӗл пулчӗ. Президентӑн пресс-конференцине Чӑваш Ен журналисчӗсем те хутшӑнчӗҫ. Атӑл леш енчи курорт ҫичӗ юта та илентерме пултарӗ. Чӑваш Енре туризм аталантармалли майсем шыраҫҫӗ. Шупашкар Ҫӗнӗ ҫула кӗтсе илме хатӗрленет. Хула урамӗсене тӗрӗслекенсем ӗҫ-пуҫа лайӑх паллӑпа хакларӗҫ. Паян Мускавра Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн пресс-конференцийӗ иртрӗ. Унта хамӑр ҫӗршыв тата урӑх патшалӑх журналисчӗсем хутшӑнчӗҫ. Вӗсен йышӗ 1600 ҫын ытла. Ҫав шутра Чӑваш наци телевиденийӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те. Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн 13-мӗш пресс-конференцийӗ ку. Кунта килнисенчен кашниех ҫӗршыв ертӳҫипе тӳрремӗн калаҫма ӗмӗтленет. Анчах пин ытла ҫын хушшинче ҫакна тума ҫӑмӑл мар. Ҫавӑнпа та пӗрисем тумпа, теприсем ятарлӑ плакатсемпе уйрӑлса тӑма тӑрӑшаҫҫӗ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансем ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑхри, экономикӑпа социаллӑ тытӑмри, медицинӑри тата вӗренӳри йывӑрлӑхсем пирки пӗлтерчӗҫ, вӗсене татса пама ыйтрӗҫ. Ырӑ каҫ пултӑр, ӗҫтешсем! Тутарстанри журналистсем чӗлхи ыйтӑвне хускатрӗҫ. Ҫӗршыв Президенчӗ Раҫҫейри тӗрлӗ халӑхсен чӗлхине упрасси пирки каларӗ. Пресс-конференцие Чӑваш Енри пилӗк журналист хутшӑнчӗ. Шел пулин те, пире ыйту пама май килмерӗ. Кунта эпир тӗрлӗ регионти журналистсемпе паллашрӑмӑр. Ыранхи ырра шанса. Экономика, ҫурт-йӗр хуҫалӑхӗн тытӑмӗ тата медицина. Ыранхи куҫпа пӑхсан мӗнле пулмаллине паян правительство ҫуртӗнче тишкерчӗҫ. 2025-мӗш ҫулччен укҫа ҫаврӑнӑшне республикӑра еплерех майсемпе ӳстерме пултарассине тӗпчерӗҫ. Чӑваш Ене ытларах укҫа кӳрес ыйту пуҫлӑхсемпе усламҫӑсене яланах пуҫ ваттарать. Нефть пек ҫӗр айӗнчи пархатарпа ытлах пуян мар пирӗн республика. Эппин, урӑх ҫул-йӗр суйламалла. Чи лайӑххисенчен пӗри туризм. Вӑл вара тӗрлӗрен пулать. Спорт ӑмӑртӑвӗсем ирттернипе ҫичӗ ютра пирӗн пирки пӗлеҫҫӗ-ха. Ясна тата Амазони комплекссем, авалхи хулашсем, историпе аваллӑх тӗпчевҫисемпе ӑсчахсене илентерме тивӗҫ. Михайлов ячӗпе иртекен опера фестивалӗн тивлечӗпе тӗнчери чи чаплӑ артистсем пирӗн республикӑна ҫул хываҫҫӗ. Анчах та кӗске вӑхӑта пыракан ӗҫ-пуҫран тупӑш та сахалрах тухать. Хыснана тултарма пулӑшакан ҫӑлкуҫа тата сывлӑх сиплеме май паракан сыватмӑшсенче шырамалла. Атӑл леш енчи Чӑваш Ен санаторире ҫулталӑкне 5000 яхӑн ҫын сипленет. Ытларах та пулма пултарать. Таҫта айкка каймасӑр укҫана перекетлесе ҫакӑнта санаторно-курортный леченисем йӗркелесе ярса ҫынсен пурнӑҫне вӑрӑмлатасшӑн эпир. Шанса тӑратпӑр. Пире кӑмӑллӑ, пире савӑнтарать. Тӗрӗссипе, Йӑлӑмри санатори чикӗ леш енчи сыватмӑшсенчен кая мар. Хальхи саманапа килӗшӳллӗ хатӗрсемпе усӑ кураҫҫӗ кунта. Пылчӑкпа сипленме кӑмӑллисене ытларах йышӑнас тӗллевпе ҫитес виҫӗ ҫулта таврари парка хӑтлӑх кӗртме, сыватмӑш ҫуртне ҫӗнетме ӗмӗт пур. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Дмитрий Ковалев, Сергей Адушкин. Паян Шуршӑлти космонавтика музейӗ хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Андриян Николаев летчик-космонавт ячӗпе хисепленекен комплекс 45 ҫул тултарчӗ. Ҫак вӑхӑт талккӑшӗнче вӑл пысӑках мар шкул музейӗнчен космонавтика ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштаракан мухтавлӑ мемориал пулса тӑнӑ. Андриян Николаев Ҫӑлтӑрсен хулинче пурӑнса ӗҫленӗ пулин те тӑван килне чунтан юратнӑ. Ҫавӑнпа та кунта час-часах килсе ҫӳреме тӑрӑшнӑ. Ҫак самантсене сӑнланӑ ӳкерчӗксем тата космонавт хӑй парнеленӗ япаласем музейри чи хаклӑ экспонатсем. 2000-мӗш ҫулта шкулти пӳлӗм тулса кайнипе музее ҫӗнӗ ҫурт панӑ. Паян мемориал комплексне Николаевсен ҫемйи пурӑннӑ ҫурт, космонавтсен аллейи тата музее килекенсем лартса хӑварнӑ йывӑҫсен паркӗ, часовой тата пилӗк залран тӑракан космонавтика музейӗ кӗрет. Совет Союзӗн икӗ хут геройӗн, мухтавлӑ ентешӗмӗрӗн Андриян Николаев космонавтӑн тӑван ҫӗрне пур континент ҫыннисем те килсе курнӑ. Ҫур ӗмӗре яхӑн вӑхӑтра кунта пурӗ 2 миллион ытла хӑнана йышӑннӑ. Ҫав шутра 70 летчик-космонавт. Ҫӗнӗ ҫулччен ик эрне ытларах вӑхӑт юлчӗ. Ҫынсем хӑйсен кил-ҫуртне кӑна мар, тӑван ял-хулине те капӑрлатаҫҫӗ. Шупашкарти ӗҫ-пуҫа тӗп хула администрацийӗн ертӳҫипе Алексей Ладыковпа пӗрле пултарулӑх ушкӑнӗ тӗрӗслерӗ. Ҫӗнӗ ҫулӑн тӗп сӑнарӗ – симӗс чӑрӑш. Вӑл иртнӗ ҫулхи пекех Шупашкарти тӗп вырӑнта Республика тӳремӗнче тӑрать. 20 метрлӑ чӑрӑш кӳлепине 60 сарӑ ҫӑлтӑр илемлетет. Унтан инҫе мар юр кӗлеткисем музыка хатӗрӗсем калаҫҫӗ. Вӗсем те тӗрлӗ тӗслӗ ҫутӑсемпе ялтӑранӑран аякранах курӑнаҫҫӗ. Хуламӑрпа киленсе пынӑ май Атӑл ҫыранне ҫитни сисӗнмерӗ те. Кунта йӗлтӗрпе ярӑнма кӑмӑллакансем валли ятарлӑ трасса тунӑ. Йӗри-тавра ҫутӑ хунарӗсем лартса ҫак вырӑна хӑтлӑлатнӑ. Не просто это управлять зимним велосипедом. Кунтах йӗлтӗрсене те, велосипедсене те тара илме пулать. Тӗрӗслев хыҫҫӑн тӗп хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков ҫынсем валли урасене хывса тӑхӑнмалли вырӑн пурри лайӑх терӗ. Анчах та шӑнсан кӗрсе чей ӗҫмелли лавккасем кирлӗ. Хальлӗхе ҫыран хӗрринчи урамра кофе е чей паракан пӗр хатӗр ҫеҫ ларать. Ҫитес эрнере вара пӗчӗк лавкка уҫӑлӗ. Йӗлтӗр кӑмӑллакансем чылай. Чӑн та, паян-ыран ҫанталӑк йӗпе-сапа пирки вӑхӑтлӑх тӑхтама тивет вӗсен. Часах вара кунта канакансен, сывлӑхне ҫирӗплетекенсен йышӗ самай ӳсмелле. Хула ҫыннисем ӗнтӗ Атӑл хӗрринче йӗлтӗрпе ярӑнма лайӑх пултӑр тесе эпир унта площадкисене юрсе тасатса, машинисене лартса варма, площадкӑсем туса тасатса тӑма тӑрӑшатпӑр паянтан вара. Все тытӑнатпӑр. Вӑл и унта сквер Константина Иванова тоже тасатса тӑма ежедневно тытӑнатпӑр ӗнтӗ, каждый кун тасатса тӑма пуҫлатпӑр малалла. Вот. У, чтоб хула ҫыннисем килсе лайӑх канса кайччӑр тесе ӗнтӗ тӑрӑшатпӑр. Хӗрлӗ тӳрем уявсем ирттермелли тӗп вырӑн. Шӑп ҫакӑнта Ҫӗнӗ ҫул кӗтсе илме халӑх пухӑнать те. Ҫавӑнпа кунта илемлӗ те ҫутӑ. Чӑваш драма театрне хирӗҫле республикӑри чи пысӑк пӑрлантарнӑ вырӑн. Ун лаптӑкӗ 4 000 яхӑн тӑваткал метрпа танлашать. Пӑра сарма пуҫласанах конькипе ярӑнма кӑмӑллакансем пухӑннӑ кунта. Чи пӗчӗккисем коньки ҫинче тӑраймаҫҫӗ пулин те ярӑнма савӑнса кайсах васкаҫҫӗ. Вӗсене ятарласа тытӑнса ярӑнма вӗренмелли хатӗрсем те параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Ольга Пырочкина, Расим Мухаметов. Хаваслисемпе тавҫӑруллисен клубӗн хастарӗсем ҫулталӑкӗпех чи лайӑххисен йышне кӗрессишӗн тупӑшрӗҫ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх КВН вӑййисем раштав уйӑхӗнче вӗҫленеҫҫӗ. Чӑваш Енре ҫулталӑка ятарлӑ лигӑн хӗллехи кубокӗпе вӗҫлерӗҫ. Шупашкарта иртнӗ КВН фестивале Александр Масляков уҫмарӗ пулин те командӑсенчен чылайӑшӗ пысӑк сцена ҫине тухма тивӗҫлӗ пулнине хӑйсен тӗслӗхпе ҫирӗплетсе пачӗҫ. Ӑмӑртӑва Омск, Мускав, Чулхула, Иркутск, Орел, Рязань, Ростов, Ӗпхӳ тата Красноярск хулисенчен пурӗ тӑхӑр ушкӑн хутшӑнчӗ. Пакунлӑ ҫынсем те сцена ҫине тухрӗҫ. Раҫҫейӗн Шалти ӗҫсен министерствин ҫӗкленӳ команди 10 ҫул ӗнтӗ куракансене савӑнтарать. Йӗрке хуралҫисем уява ӗҫ хыҫҫӑн хатӗрленеҫҫӗ. Ӗҫтешӗсем ҫакна хӑнӑхса ҫитнӗ те ӗнтӗ. Хӑш-пӗр номере хатӗрленӗ чухне пулӑшма та хирӗҫ мар. Чи хастаррисем КВН юхӑмӗн вӑрттӑнлӑхӗсемпе кӗҫӗнреххисене те хаваспах паллаштараҫҫӗ. Ҫӗнтерӳ валли кашниех чи лайӑх шӳт хатӗрленӗ. Ташшисене вӗсем хӑйсемех лартаҫҫӗ. Юрӑ сӑмахӗсене те ытларах чухне ушкӑнри ҫынсемех шутласа кӑлараҫҫӗ. Сцена ҫинче вылякан ҫамрӑксем КВНа лекнӗшӗн чунтан савӑнаҫҫӗ. Вӑл пурнӑҫра пулӑшать, вӑхӑтпа пӗлсе усӑ курма хӑнӑхтарать. Кирек епле самантра та ҫитменлӗхсенчен хӑтӑлма пулӑшать теҫҫӗ вӗсем. Шупашкара килнӗ кашни команда хӑйсем чӑнласах та хаваслисемпе тавҫӑруллисен чи ӑста клубӗ пулнине кӑтартса пама тӑрӑшрӗ. КВНра Омск команди мала тухрӗ. Вӗсем тӗп кубока тивӗҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Сергей Адушкин. Малалла вара сывлӑхшӑн усӑллӑ тепӗр хыпар пӗлме пултаратӑр. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Анна Ивановнӑн магнит терапийӗ сывлӑхшӑн усӑллӑ тенине сахал мар илтнӗ. Анчах ӑна килте усӑ курса сывалма пултарнине халь тин пӗлнӗ. Тӑванӗсем Алмак 01 аппарата усӑ курма сӗннӗ ӑна. Пӗр хатӗрпе тӳрех сыпӑсене те, ҫурӑм шӑммин чир-чӗрне сиплеме те пулать иккен. Хатӗре усӑ курма пӗртте йывӑр мар. Тухтӑртан сӗнӳ-канаш илсе инструкцие ҫеҫ пӑхӑнмалла. Мана килтен тухмасӑрах магнитотерапипе сипленме сӗнчӗҫ. Эпӗ Алмак 01 аппаратпа усӑ куртӑм. Ҫемьере камӑн та пулсан ҫурӑм ыратать пулсан е сурансене сиплемелле чухне эпир тӳрех ӑна усӑ куратпӑр. Еламед компани нумай ҫул медицинӑра тата килте усӑ курмалли хатӗрсем туса кӑларать. Оборудование пӗрле илсе ҫӳреме те меллӗ. Вӑл пысӑк та, йывӑр та мар. Усӑ курма юраман сӑлтавсем пулмасан Алмака физиотерапевтсем те сӗнеҫҫӗ. Вӑл темиҫе ҫул ӗҫлеме пултарать. Ҫав аппаратпа сипленме хӑрамалла мар. Чӗрене те япӑх тумасть вӑл, давлени те хӑпартмасть, шыҫӑ чирӗсем пулсан та хӑрамалла мар. Ҫак магнит аппарачӗ вот юн тымарсене хускатса пӗтӗм ыратакансене ирттерет. Шыҫӑ вырӑнсене ҫавӑн пек ӗнтӗ ирттерсе ярать. И пулӑшать пӗтӗм организмри клеткӑсене тӑранма пулӑшать. Сыпӑсем ыратнипе ҫыннӑн ӳт-пӗвӗ шыҫать. Артрит е артроз аталаннӑ вӑхӑтра кӗлеткен тӗрлӗ вырӑнти клеткисем те шар курма пултараҫҫӗ. Алмак 01 вара юн ҫаврӑнӑшне йӗркелеме пулӑшать, сыпӑсене кислородпа тивӗҫтерет. Кунӗпе сахал хусканакансемпе ывӑнса ҫитиччен ӗҫлекенсемшӗн те аппарат усӑллӑ пулӗ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн ӑна аптекӑсенче йӳнӗрех хакпа туянма пулать. Кӑларӑма ертсе пыракансене тумтирпе «Паха тӗрӗ» компани тивӗҫтерет.